Hai semua, Assalamualaikum. Jumpa kembali di channel Bunda. Hari ini Bunda akan berbagi manfaat daun kencur untuk kesehatan. Tapi sebelumnya silakan diklik subscribe dan diaktifkan juga tanda loncengnya hingga terdengar bunyi lonceng. Jangan lupa di like dan di share di media-media sosial. Terima kasih. Daun kencur biasanya kita manfaatkan untuk masakan. Bisa dicampur untuk urap atau dicampurkan untuk masak-masakan yang lain nih Bunda ya. Nah, ternyata daun kencur ini selain bisa digunakan untuk masakan, juga ternyata memiliki khasiat dan manfaat yang luar biasa untuk kesehatan. Daun kencur ini bisa menghangatkan tubuh, dapat mencegah kanker, dan dapat menghilangkan masuk angin, batuk, dan flu. Jadi, jika Bunda sedang terserang batuk atau flu, bisa menggunakan lalapan kencur ini ya. Jika kita memakan lalapan kencur ini, saat kita masuk angin atau sedang terserang batuk dan flu, itu bisa menghilangkan masuk angin, batuk, dan flu, dan dapat menghangatkan tubuh. Rasanya enak. Bunda suka sekali ya dengan daun kencur. Dimakan sebagai lalapan dengan menggunakan sambal terasi dan juga bisa menghilangkan bau mulut. Setelah kita memakan daun kencur ini, bau mulut akan hilang dan akan menimbulkan aroma yang wangi dari bau kencurnya ya. Jadi, jika Bunda ke pasar dan terlihat daun kencur, jangan lupa dibeli Bunda ya. Banyak sekali manfaat yang bisa kita dapatkan dengan sering melalap atau mencampurkan daun kencur ini ke dalam masakan. Selain masakan menjadi sedap, bisa menambah nafsu makan, juga dapat menyehatkan tubuh, menghilangkan masuk angin, menambah stamina. Sampai di sinilah tip hari ini dari Bunda. Terima kasih sudah menonton videonya, semoga bermanfaat. Sekali lagi terima kasih sudah menonton videonya. Jangan lupa di like, share, dan subscribe Bunda ya. Dan diaktifkan juga tanda loncengnya agar jika ada video-video baru dari Bunda akan segera mendapatkan pemberitahuan. Ini enak sekali Bunda ya. Bunda cuma dimakan seperti ini, rasanya enak.